Ҳҳәынҭқар гәык-ԥсыкала ишьақәдыргылар рҭахуп ажәлар зегьы ирзеиӷьу. Убри ҳҳәынҭқарра иалшо абзиарақәа алшаратәы амч ииуа ҳаԥхьаҟа иҟаларацы са исызҭаху еиԥш абас зегьы реитәоугьы шәҭахуп. Аҳәынҭқарратәи, ауаажәларра политикатәи усзуҩ Лили Бганба ллагала рацәоуп Аԥсны асоциал-економикатә ҿиараҟны. Лара Саратовтәи аекономика аинститут далгеит. Еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы СССР аҳәынҭқарратә банк аԥсуа усбарҭа асистемаҿы аус луан. 1972 шықәса инаркны 1992 шықәсанӡа Аԥснытәи ССР ахәаахәҭра аминистр имаҵзура аанылкылон. Иара убас Аԥснытәи ССР Иреиҳаӡоу Асовет адепутатс далырххьан. Ари ашҭаҿы ааигәа Лели Гәышана лашьа Сергеи Дгәышԥа днаскьаҳгоит. Аҭынхацәа аҩнаҭа иазааигәоу рылаӷырӡқәа макьана имбаӡацт, ишыжәбо еиԥш, иахьа Лели Дгәышана днаскьаҳгоит. Сеижәа ус иҵаауеит. Аибашьра ҟалаанӡа сыҷкәынан санааи, Москвантәи лара министрс дыҟан усҟан. Аминистр аилазаараҿы, апрезидиум ҳәа иҟаз аҿы, аминистрцәа иалаз ҩыџьа ракәын, лара дналаҵан. Изхысҳәааз пату лықәын. Хынтә иреиҳаӡоу Асовет депутатс далхын. Лили Бганба лҭынхацәа дрыдышшылеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. 1993 шықәса рзы Лили Бганба Аԥсны афинансқәа рминистрс дҟаҵан, уи амаҵзураҿы 2005 шықәсанӡа аус луан. Уи анаҩс Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афинансқәеи акредити ркафедраҿы арҵаҩы еиҳабыс аус луан. Лара лԥышәеи лпрофессионалтә дыррақәеи рымалдеит акымкәа абиԥарақәа. 90-тәи ашықәсқәа ҳанаарҭагыла, аиҿагылара аныӷәӷәаха, ҳара аԥсуаа аминистрцәа усҟан иҟаз, ибзианы ҳаидгыланы, ажәак еимамккәа ҳаицныҟәо абас аныҟәара аҭахын. Убысҟангьы Лили дшаԥсуа ҭыԥҳаз, дышпатриотыз даанхеит. Аибашьра ашьҭахь иабалакгьы Владислав ду дааган, нас зегь реиҵкыс аҳәынҭқарраҿы ихьанҭоу усуп афинансқәа, ишаадыруа еиԥш, урҭ есымша имаҷуп. Уи даара зыгәра уго ауаҩы дахагылазароуп, абас агәрагара ду лыҭаны Лили дахаиргылеит, ииашаны егьаҟаиҵеит. Иахьа иҳамоу асистема акакала абас еидықәшәалоуп, нас шьаҿа-шьаҿала иахьа иҟоу аҩаӡара жәбоит, убранӡа иналгеит. Лили Бганба лыԥсҭазааратә мҩа ҵаулан, лара лнапы злакыз аусқәа еснагь ҭакԥхықәра ҳаракыла дрызнеиуан, зус здыруаз напхгаҩын, лыуаҩратәи лзанааҭтәи ҟазшьақәа ҳаракын. Лара лыԥсадгьыл дапатриотын ҳәа азгәарҭоит хаҭала дыздыруаз. Ҳара ҳанҿараз, ҳанқәыԥшыз, ҿыц аусура ҳаналагаз уи Асовет Еидгыла аныҟаз акәын, убысҟангьы лыӡбахә ҳаҳахьан, ҳәарада, иаҳдыруан Аԥсны аминистр, ахәаахәҭратә министр иахагылоу Лили Бганба лҟазшьа, лдырра, лыламыс, лыпату шыҳаракыз. Лара ҳхагылаҩын, ҳәарада. Даараӡа иӷәӷәоуп еиҿылкааз аколлектив хьыӡла-ԥшала рус нарыгӡон, иахьагьы убри иаҿуп. Лили Бганба лыԥсҭазаара далҵит 86 шықәса дшырҭагылаз, лара ллагалақәа рзы Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара ланашьоуп. Иара убас Асовет Еидгыла аамҭазы асоциалисттә џьынџь ахьчаразы Азнамиа Ҟаԥшь аордени Аџьа аветеран амедали ланашьан. Амра Зарандиаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.